Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 25 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Senkyenm akize dan sa ka lenportasyon e posesyon ilegal zarm e aminisyon, sa ansyen o zofisye SPDF ki ti ansarz sekirite Prezidan René, Frank Marie, in ganny large lo kosyon. Larestan akize dan sa ka e osi dan ka disparisyon 50 milyon dolar, zot kondisyon pa'n sanze. Osi ankour sa semenn, temwannyaz in kontinyen ganny ekoute dan ka Met Emmanuel Badibanga ki ti arive lotel Club Med Ste Anne lannen pase. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in dir ki i dezapwente avek diskour lo Leta Lanasyon par Prezidan, tandi ki dirizan zafer gouvernman ti abord en tenm ki Prezidan ti koz lo la, e sa se transformasyon ki pe arive dan lasosyete Seselwa. Zot ti pe donn zot larepons lo diskour Leta Lanasyon Prezidan Mardi. Nou al lo bann detay aprezan. Senkyenm akize dan sa ka lenportasyon e posesyon ilegal zarm ek aminisyon, sa ansyen o zofisye SPDF ki ti ansarz sekirite Prezidan René, Frank Marie, in ganny large lo kosyon. Sa kat lezot akize dan sa ka, zot pe kontinyen rimann pour ankor 14 zour. Sa ka ti repas ankour bomaten, ansanm avek sa ka disparisyon 50 milyon dolar ki gouvernman Emira Arab Ini ti donn Sesel an 2002 e ki enplik trwa sa bann akize dan ka lenportasyon e pour posesyon ilegal zarm ek aminisyon. Konsernan disparisyon sa 50 milyon dolar, kat dan sa premye sis akize ki ti pas ankour bomaten i kontinyen rimann e sa lot de ki deor lo kosyon, zot bann kondisyon i reste parey. Frank Marie, sa ansyen o zofisye SPDF e responsab sekirite prezidansyel, i ganny large lo kosyon apre pros 2 mwan ki i ti ape ganny detenir pour lofans abiz son pozisyon, sa dapre prosekisyon, se akoz i ti al anmas zarm erport ki ti'n antre dan pei ilegalman e al anmenn kot rezidans Prezidan Albert René. Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, ti pran desizyon pour larg li apre ki ti'n konsider laplikasyon avoka Msye Marie, Joël Camille, ki ti donn rezon akoz i krwar ki son kliyan i devret ganny large lo kosyon. Sa ti sirtou pour rezon medikal e son laz avanse, 82 an, ki ti gannyen avan yer, le 23 Fevriye. Avoka Camille ti dir ki reste an detansyon sa pou agrav problenm leker son kliyan. Bann kondisyon pour li ganny large i ki i siny en bond 100 000 roupi, raport kord gard enn fwa par semenn, remet son paspor avek rezistrar lakour, pa enterfer avek levidans e temwen, pa komet okenn lofans letan i lo kosyon e pour pa al okenn par, zis reste kot son lakour, amwen ki bezwen al ankour, kot kord gard e kot en sant medikal. Sa kat lezot akize dan sa ka, biznesmenn renonmen Mukesh Valabhji e son madanm avoka Laura Valabhji, Leslie Benoiton ki en o zofisye SPDF e ansyen brigadye Léopold Payet, zot, zot pe kontinyen rimann pour ankor 14 zour, parey avoka biro Attorney Zeneral Stephen Powles ti'n fer laplikasyon. Ti napa lobzeksyon sorti kot sa bann akize. Zot pou repas ankour le 11 Mars. Sa ka ti pas ansanm avek lot ka ki relye, sa i disparisyon sa 50 milyon dolar ki gouvernman Emirat Arab Ini ti donn Sesel an 2002. Sa ti konsern sa sis premye akize ki enplik sa trwa premye akize dan sa ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon. Sa koup Valabhji ek Leslie Benoiton, i osi annan Sarah René, sa premye kat akize pe rimann, e sa lot de, Maurice Loustoulalan ek Leka Nahar, zot, zot deor lo kosyon. Bann ki anndan pe kontinyen rimann pour ankor 14 zour e sa ki deor zot kondisyon kosyon i reste parey, parey Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, ti'n osi demande. Me par kont, avoka Madanm René, Joël Camille, demann lakour pour revwar kondisyon bail son kliyan, etandonnen ki letan pe kontinyen prolonze, an atandan ki ACCS i fini donn zot bann dokiman ki pou ganny servi kont zot ler zot ka pe ganny ekoute. Konsernan bann dokiman dan sa ka 50 milyon dolar, ladefans an zeneral ti dir ki ACCS pe pran tro bokou letan pour donn zot bann dokiman neseser pour zot prepar zot defans. Antouleka, zot in fer resorti ki zot pare pour plede. Ladefans in ensiste ki ACCS i kapab omwen donn zot en letan definitif kan ki zot pou fini ganny tou dokiman. Lo sa pwen, Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir ki ACCS i bezwen a en moman donnen dir kan ki pou fini donn kopi bann dokiman ki dan son posesyon, sinon Lakour pou bezwen donn en lord par kan ki i pou'n bezwen fini fer sa. Lo son kote, avoka ACCS, Tony Juliette, ti dir ki i annan ankor en kantite levidans sorti aletranze ki zot pe espere avan ki zot pou kapab fini donn ladefans tou bann dokiman. Toulede ka, posesyon ilegal zarm ek aminisyon e disparisyon 50 milyon dolar pou repase le 11 Mars, me avan sa, le 8 Mars, dezyenm akize, Laura Valabhji, pou retourn ankour pour ziz konsider son nouvo laplikasyon pour li ganny large lo kosyon. I fer trwazyenm semenn ki Lakour pe ekout ka Met Emmanuel Badibanga, ki ti arive an Avril lannen pase kot lotel Club Med Sainte Anne. Pandan sa semenn, in annan en gard sekirite ki'n dir i ti vwar akize Thomas Desbaptistes pe kit lasanm pa bokou letan avan 7 er diswar. I osi annan en animater kot sa lotel ki li ti dir i ti vwar sa akize pe penn ziska ver 6 er edmi sa zour swar. Vizaz Emmanuel Badibanga desinen lo en miray Sainte Anne. En desen ki Thomas Desbaptistes ti dedye a son konpanny de trwa zour apre son lanmor. Nou a rapel, Badibanga ti ganny trouve mor dan son lasanm lotel Club Med Sainte Anne le 27 Avril lannen pase. Se son konpanny Desbaptistes ki ti vwar li anpandan avek en skarf dan lasanm ben, e se li menm ki akize pour mert Badibanga. Pour konmanse, se en gard sekirite ki ti pe travay kot lotel Club Med zour sa lensidan ki ti donn levidans. I ti dir ki i ti stasyonnen dan rezyon sa lasanm kot sa lensidan ti arive. I azoute ki pandan son bann lobzervasyon, i ti vwar sa koup, Badibanga e Desbaptistes, pe koze anba lavarang zot lasanm e a en pwen, osi vwar Badibanga dan zarden pe koze lo son telefonn. Sa msye ti dir ki en pe letan avan 7 er diswar sa zour, le 27 Avril, i ti vwar sa akize pe prese sorti kot sa lasanm. Kot a sa letan, i ti panse ki kekfwa i ti'n oubliy en keksoz kot restoran. Avoka ladefans ti la kestyonn li e menm sizere ki wi, i ti'n vwar Desbaptistes sa zour, me ki i ti pe tronpler. Avoka Hoareau ti osi baz lo lefe ki deklarasyon ki lapolis ti pran avek sa ansyen gard sekirite ti date anviron 4 mwan apre sa lensidan. In osi annan sa de resepsyonis ki ti pe travay sa zour swar ki ti rakont bann levennman otour 7 er 40 diswar, ki ti enkli bann koud telefonn ki zot ti gannyen sorti dan lasanm sa koup e en lot lasanm ki ti dir zot tann tapaz sorti kot lasanm sa koup. En lot temwen ti en animater kot lotel Club Med ki dir li ti vwar Desbaptistes pe fer en travay lar lo en miray kot sa lotel ant 5 er edmi a 6 er edmi sa zour swar. I ti dir toudmenm ki li pa travay avek en mont. E la, zimaz kamera sirveyans ki ti pase ankour pli boner ti montre ki Desbaptistes ti'n fek kit son lasanm ver 5 er 45 sa zour swar. E bomaten devan lakour, i annan zofisye CID ki'n prezant bann exhibit. Sa se bann exhibit ki sa menm zofisye ti al avek an Frans pour bann analiz pli avanse. Sa i enkli lenz ki ti lo Badibanga e Desbaptistes zour sa lensidan, e osi lesantiyon disan, lefwa e ronyon Badibanga. Tou sa bann exhibit i ekspekte repas ankour prosennman, kot la sa bann rezilta i ava ganny prezante avek lakour. Nou aprezan al kot Lasanble, kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir i dezapwente avek diskour lo Leta Lanasyon par Prezidan Wavel Ramkalawan. Msye Pillay ti dir sa letan i ti pe donn son larepons lo diskour Prezidan Mardi. Pour dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, Prezidan Ramkalawan pa'n kapab dir dan son diskour lo Leta Lanasyon ki kote Sesel i ete. E an plis, apre 16 mwan anba ladministrasyon Ramkalawan, i pa war nou pei pe ale ki son direksyon. Pour li, leta nou nasyon se ki premyerman kou lavi i reflekte leta en nasyon. E en pri lavi egzorbitan i realite Sesel an se moman. Bokou fanmir pe lite pour fer de bout zwenn. E statistik i montre ki pri manze in mont par 14 poursan zis o komansman sa lannen. Mon pa ganny konpran ki mannyer Prezidan dan son diskour lo Leta nou nasyon, i pa koz ditou lo sa size lapovrete, me plito kritik Seselwa lo lefe ki gouvernman pa la pour fer tou pour nou. Selman i admet ki pri lavi i tre o e ki saler Seselwa par rapor ek pri lavi i tro ba. Ki mannyer ou kapab ganny konpran? Pa bliye ki konman dirizan lopozisyon, Prezidan Ramkalawan pa ti mank okenn sans pour koz lo sa 40% lapovrete dan Sesel. Alors, mon etonnen pour vwar sa mank konpasyon, en nouvo latitid blanm sa enn ki dan bezwen, ki par rapor avek ler nou ti pe rod vot in konpletman sanze. La mon annan en mesaz pour nou pep. Konpasyon ek en lespri kominoter ki'n fer nou avanse. Si ozordi ou trouv ou dan en meyer pozisyon e ou pe kapab fer fas ek sitiasyon pri lavi, sa i akoz progre ki nou pei in fer e travay ki nou'n fer ansanm. Ler manman i dir ou i pa kapab aste komisyon pour son de zanfan, malgre i pe fer son mye, sa i devret konsern ou. Akoz sa ti kapab ou manman, sa ti kapab ou de zanfan. Ler granmoun aze i dir ou i pa kapab aste son latizann ki napa dan lopital, sa i devret konsern ou, akoz sa ti kapab ou granmanman, sa ti kapab ou granpapa. Ler fanmir pa kapab pey son bil kot lakaz, sa i devret konsern ou, akoz sa ti kapab ou fanmir. Nou bezwen realize ki koezyon sosyal i depan lo sipor ki Leta i bezwen donn son pep dan bann moman difisil. Napa de Sesel, e nou tou, sa ki annan, sa ki napa, nou reste lo menm zil. Dapre Msye Pillay, ladministrasyon Prezidan Ramkalawan pa'n gard son promes. Bann promes pour fer desann pri komodite STC i ankor tro o. Parmi plizyer lezot size ki'n aborde, dirizan lopozisyon ti koz lo en malez dan servis piblik. In koz lo sa ki i persevwar konman en latmosfer viktimizasyon. Promosyon pa pe ganny donnen, parey zot pe dir. Promosyon pe ganny donnen a zot bann aktivis e sponsor parey STC, e pos pe ganny kree pour serten zot bann aktivis. Zot bann aktivis pe pran plas bann ki'n ganny fer redundant, sanmenm ki apel pour napa politik dan landrwa travay. Manifesto LDS lo paz 15 i kontinyen. Zot gouvernman pou formil bann scheme of service ki kler, avek avansman baze lo performans. E bokou nou profesyonnel in tonm ladan. Zot ti krwar pour dir sa pou en laverite, me sa i ankor en lot desepsyon. Bann travayer dan servis piblik, akoz zot fristre akoz zot bann benefis ki gouvernman US ti bes dan zot scheme, zot in perdi tou. Gouvernman LDS in koup tou. Performance allowance, long service allowance, tousala in ganny tire. Alors, i pa etonan ki travayer i demotive ler zot vwar zot devouman e zot travay dir, zot pa pe ganny rewarded. Parmi lezot size, dirizan lopozisyon ti koz lo mekontantman kot gouvernman i al kot Zidisyer pour koz lalwa e zot lenplimantasyon. In dir sa i louvraz Lasanble Nasyonal. Pour li, sa i en mank respe pour Lasanble Nasyonal. Depi byen lo konmansman son larepons mesaz Prezidan, dirizan zafer gouvernman Bernard Georges ti abord en tenm ki Prezidan Ramkalawan ti koz lo la, e sa se sa transformasyon ki pe arive dan lasosyete Seselwa. Nou a rapel ki Prezidan ti koz lo en sanzman ki'n fini arive dan pei, e aprezan sa ki pe pase se en transformasyon. Pour dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, i annan 16 mwan depi ki Sesel in fer en sanzman dan son fason fer. E sa ki pe arive depi sa, se en transformasyon, parey Prezidan Ramkalawan ti dir. Zot ankor zis lo konmansman, transformasyon i en semen ki byen long. An plis ki sa, zanmen i fini. Prezidan in fer nou rapel ki pwen depar son ladministrasyon ti le 24 Oktob 2020, e nou pe pa bliye sa dat. Sa ladministrasyon i alor aze 16 mwan selman. 16 mwan, Mr Speaker, 16 mwan, Mr Speaker, i en pti git letan. I pa ni menm 500 zour. Nou ti konnen, akoz i ti dan manifesto LDS, ki premye latas sa gouvernman sete pour retourn Sesel dan ran bann pei normal, avek en gouvernman proaktif e performan, en lekonomi stab, en ladministrasyon ouver lo plan lokal e angaze lo nivo enternasyonal, avek en pep travayer, tousala anba en parasol legal, kot drwa sitwayen i ganny respekte, kot personn pa par lao lalwa, e kot sa ki vilnerab i ganny proteze e asiste. Fini avek tourn an ron, fini avek desizyon ki pa ganny pran, fini avek pares e trenn lipye, fini avek depandans lo gouvernman, depi ou 1000 roupi ler ou ne, lo ou kont ler ou ne, e en serkey ler ou mor, e en lakle lakaz apre 10 an ki ou'n lo lalis. Fini avek koripsyon, fini avek lapreferans, fini avek ek nou pa ek nou. Pour fer sa, si nou'n swiv byen diskour Prezidan, i annan trwa gran laliny: transformasyon, pozitivite e gou viv. Dirizan zafer gouvernman ti pas an revi bann lakonplisman nouvo ladministrasyon pandan sa 500 zour o pouvwar. I ti dir i annan nesesite lo komansman pour azir vit pour anpes pei noye, me se aprezan ki travay pli enportan pe vini. E sa i annan bokou pour fer avek nou fason panse e fason fer keksoz. Pli gran transformasyon ki nou pe war e ki nou bezwen war dan en pli gran lanpler ankor dan bann mwan ki pe vini, se enn dan sakenn parmi nou, pour ki i repann dan nou sosyete an antye. Sa se sorti dan en mindset depandans, kot tou desizyon i dan lanmen gouvernman, e antre dan enn kot sakenn parmi nou, nou pran sarz nou prop lavi, nou prop responsabilite. Avek restriktirasyon dan fon pansyon e alokasyon lakaz ek later, byento nou pou vwar sa kalite transformasyon. Transformasyon i bezwen enn kot nou prodwir pour rekolte, e non pa asize epi rekolte. Kot nou fer en debrouy pour met en pe larzan dekote pour nou lakaz, olye zis met nou non lo lalis e esper en lakle. Kot nou antre dan en lanplwa, ouswa komans en pti biznes, olye kay lo URS oubyen servi larzan SBFA pour al Dubai. Transformasyon se ler sakenn parmi nou, nou konpran ki welfare i la pour ed bann ki pa kapab, me welfare pa en lanplwa. In ler, dan parol Prezidan, pour nou kit medyokrite deryer nou, kit pares deryer nou, aret trenn lipye e antre dan en mindset kot nou focus i lo fer maksimonm pour reisi, pour ganny meyer rezilta dan lekol, pour anmenn plis larzan lakaz, pour ed nou plas travay devlope, pour ki nou ava ganny plis ankor, pour ki pei ava ranmas plis taks, e alor bann servis tel parey ledikasyon, lasante ek lezot ankor ava amelyore. Msye Georges ti koz lo desizyon pour reouver pei avek larestan lemonn. I ti dir ki sa in en desizyon ki'n fer nou lekonomi repran ziska lo en nivo ki IMF in menm dir ki sitiasyon pou retourn normal avan lafen 2022. Me i ti eksprim lespwar ki sitiasyon Lerop pa deteryore, akoz sa pou rann nou sitiasyon difisil. Pour kontinyen, nou al lo sitiasyon COVID dan pei. I annan aktyelman 442 ka COVID aktiv, COVID-19 dan pei. Sa i dernyen mizazour dapre en kominike sorti kot Minister Lasante. Lakantite to lenfeksyon par zour in desann pour ariv 36. Lo Mahé, i annan 351 ka, Praslin 69, nef lo La Digue e 13 lo lezot zil. Lakantite ka lanmor ki lye avek COVID-19 in ariv 163. IDC i nouvo propriyeter sa morso later kot batiman ansyen lakonpannyen Agro i ete. Se sef egzekitif sa lakonpannyen, Glenny Savy, ki ti fer sa lanons apremidi. Msye Savy in dir ki sa in posib atraver en lesanz later avek gouvernman. I dir ki zot pou servi sa landrwa pour fer langar avyon pour agrandi zot laflot ki deza egziste, la ki i annan en logmantasyon dan lakantite touris e logmantasyon dan zot rekolt lagrikiltir. IDC i annan en divizyon avyasyon ki nou'n devlope depi en kantite letan, apepre 35 an prezan ki nou dan sa domenn lavyasyon, ki pour nou i tre enportan dan lesans ki san sa domenn avyasyon, san sa eleman avyasyon, i pou tre, tre difisil pour nou devlop nou bann zil elwanye, partikilyerman ki i annan serten zil ki lwen avek nou isi Mahé. Dan nou devlopman pour lefitir, nou realize ki sa prosen avyon ki nou pe get ladan pour nou aste, pour deservi bann zil elwanye, i apel en ATR 42. Se en avyon ki kapab pran ziska 42 pasaze. E i pa pou kapab rantre dan bann langar ki nou annan ozordi zour akoz son groser e son grander. Donk, nou ti pe rod solisyon, ki mannyer nou ti pou kapab fer pour nou rod en landrwa ki annan ase larzer. I pa ti telman en problenm profonder, me plito en problenm larzer, akoz evidaman, si nou deside aste sa bann avyon demen, nou pou bezwen omwen trwa sa bann avyon pour met dan nou bann langar. E ler nou ti realize ki Agro, ti'n shut down, ti'n close down. Nou ti al koz avek Leta, nou ti dir Leta, non, non, la nou proze devlopman ki nou pe devlope, nou annan sa problenm. E eski, e Leta ti'n, sa ki mon konpran, Leta ti'n repran sa propriyete Agro avek son ansyen propriyeter. E donk nou ti demann Leta si nou ti kapab fer en lesanz avek Leta. An realite, lo kote met kare, nou later lo nou kote, i annan egzakteman apepre menm kantite met kare avek sa ki kot Agro. Agro son later i plito long, me en pti pe pli etrwat, pour nou i plito en pe mwen long lo son devan, me en pe plis profonder. Donk nou'n tonm dakor avek gouvernman ki nou fer en lesanz ant sa de propriyete. E nou, a nou prop fre, nou ava fer bann nouvo batiman ki nou pou bezwen fer lo sa propriyete Agro. E nou ava kit sa bann building ki nou, nou pe fer, ki nou, nou annan lo kot nou ete la pour gouvernman. Donk, it was a straight exchange. E ti napa okenn sanzman larzan antre nou avek Leta lo la. Msye Savin osi anonse ki boner lannen prosenn zot pou bouz dan zot nouvo headquarters, Ile du Port. I dir ki sa deplasman i vin atraver demann gouvernman. Nou ti'n ganny demande depi 2 an pase par gouvernman pour nou sorti isi kot nou ete, pour fer plas pour ekstansyon, the extension of the port. Cruise ship oubyen keksoz koumsa ki vin bor anba isi. E nou ti'n ganny demande si nou kapab bouze within a period of 5 years. So nou ti'n demann gouvernman allocate nou en lot bout later, me en bout later kot i annan en bout delo sale pour nou kapab load, offload nou bann bato. E zot ti allocate nou en bout later lo Ile du Port. En pe zis obor kot staff quarters IOT. E nou'n konmans build nou head office laba, nou nouvo head office laba. An realite, nou'n fini fer enn nou bann warehouse kot nou store nou bann materyo ki tranzit la pour al lo zil. E la nou'n konmans nou head office laba. E nou ti'n ganny en pti pe retar boner sa lannen, anfen, ver lafen lannen pase, gouvernman ti le reget en pti pe egzakteman pozisyon nou later, e zot in pran plizyer mwan pour sort sa out. La zot ti'n fer en pti sanzman. Donk la, I mean, la nou'n monte, nou'n fini nou ground floor, nou first floor, nou pe mete la prezan. E mon ekspekte ki boner lannen prosenn, nou pe sorti isi kot nou ete, which we will hand back to government. E nou ava bouz dan nou bann nouvo biro on the fishing port. Msye Savin osi adres plizyer size tel ki proze lotel Ile Plate, proze lagrikiltir lo bann zil. Nou pou retourn lo la dan en prosen bilten. Manm piblik pe ganny en sans pour donn zot pwennvi lo komersyalizasyon bann prodwi erotik dan pei, sa atraver en letid par Departman Komers ki'n konmanse depi semenn pase atraver internet, kot dimoun i kapab donn zot pwennvi lo sa bann prodwi an zeneral e osi ki mannyer zot krwar i devret ganny komersyalize. Departman Komers in dir ki zot in vwar li enportan pour ganny lopinyon piblik lo sa size prodwi erotik oubyen sa ki dimoun i apel sex toys, ki enn son zofisye senior in dekrir konman en size ki sansib. Renick Charlette i dir ki i bon ki zot ganny persepsyon piblik lo sa topik, anmenmtan ki Departman Komers i bouz devan lo sa size. Survey deza online depi semenn pase. Nou'n met li lo website Minister Finans e osi lo paz Facebook e bann lezot rezo sosyal. E manm osi, manm piblik osi kapab kontakte nou nenport ler. E la i zot sans pour vin devan, pour koz en pe lo sa size, fodre espere met en pe lalimyer lo sa size e nou kapab gete kote i kapab ale. An 2014, ti annan lamannman dan regilasyon dan zestyon ladwann, kot bann prodwi erotik oubyen sex toys ti ganny retire lo lalis bann prodwi ki anpes fer vini Sesel. An dot mo, depi 2014, dimoun ki'n anvi fer vini son sex toys pour son bezwen personnel, in kapab fer li san ki son prodwi ganny sezi par ladwann parey i ti ete oparavan. Malgre i pa en prodwi ki anpese fer vini Sesel, me ziska prezan napa license pour vann sa prodwi lo en baz komersyal, menm si i annan dimoun ki fer vini e vann atraver Facebook. Sa i akoz i ankor ilegal pour annan en laboutik spesyalize kot sa bann prodwi kapab ganny vann parey dan bokou lezot pei. I en size ki nou'n adres li akoz i annan parey en, ou kapab dir en gap dan lenplimantasyon lo ki mannyer keksoz i marse. Alors nou, lo nou kote, nou biro, nou pe adres sa gap. E alor, se pour sa ki nou bann kestyon i tant pour viz en pe, pour rod en pe lopinyon piblik. E Msye Charlette i dir ki i annan ankor en kantite travay pour zot fer avan ki zot kapab fer regilasyon lo komersyalizasyon prodwi erotik, tel parey diskisyon avek zot bann partner, parey Minister Lasante e lezot, me pour le moman, zot pe fer sa survey pour zot konn persepsyon piblik lo sa size avan ki zot kapab bouz lo prosen letap konsernan sa size. I zis 12 kestyon, e pour pran en dimoun petet 10 minit, pa plis, pour ranpli survey. I en bon pe kestyon wi ou non, i en bon pe kestyon mon agree, mon pa agree, e alafen i annan en bout osi pour ou kapab met ou bann komanter spesifik ki ou kapab ekrir, ki ou anvi dir egzakteman. Akoz i en survey online, letan en dimoun i ranpli, submit, i reste anonim, son non pa ganny dir, e alors mon krwar sa i en sans pour dimoun sa lopinyon. Dimoun ki ti a kontan partisip dan sa letid lo komersyalizasyon sex toys, zot annan ziska lafen Mars pour fer li. Opsyon ki Departman Komers pe propoze dan son survey pour lavant bann prodwi erotik, i swa dan en laboutik spesyalize oubyen i ganny vann atraver internet. Pour sa prosen 6 mwan, dimoun pa pou kapab fer laplikasyon pour vann manze dan bann pti bis oubyen food van. Pandan sa 6 mwan, gouvernman pou fer en survey lo tou pti bis ki vann manze dan distrik, avek bi adres bann defayans ki egziste dan biznes vann manze dan pti bis e idantifye nouvo landrwa dan distrik kot bann tel biznes i kapab ganny fer. Sa in sorti pandan en konferans lapres konzwent ant reprezantan Lazans Lantrepriz, Departman Later, Lotorite License e Lasante Piblik. Vann snacks i en sours reveni pour en lakour dan bann distrik, sa kalite aktivite, sirtou dan bann pti bis, pe ogmante. Statistik i montre ki i annan 50 food van lo later Leta e 25 lo later prive, e nouvo laplikasyon pour sa kalite biznis i par lao 30. Sekreter Prensipal pour Departman Later, Muriel Morgan, in dir ki lotorite distrik pou partisip dan sa survey kot dimoun i vann manze dan bann pti bis. Nou osi anvi ki bann nouvo biznes i ganny loportinite pour zot agrandi ou pour zot kapab konmans zot biznes. Pour nou kapab asire ki plan litilizasyon later i ganny byen swiv, nou pe osi demann bann distrik pour zot idantifye bann lokasyon potansyel kot demen bann food vans i kapab ganny plase. Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz, Angelica Poon, in fer resorti bann defayans ki egziste dan biznis vann manze dan bann pti bis. I annan ki pe operate san en lease agreement lo later gouvernman. I annan ki pe operate dan kondisyon ki pa izyenik. E i menm annan ki bann lokasyon ki pa'n ganny okenn laprouvasyon. E osi nou'n vwar en kantite ogmantasyon dan bann lezot aktivite, parey kiosk, parey vander fri legim, partou ki pe monte dan distrik. E alor sa legzersis pou osi idantifye bann lespas pour nou byen balans aktivite dan bann distrik, dan bann kominote. Sa i osi anliny pour nou ede fasilit biznes dan Sesel. Pour ki en dimoun pa bezwen, si i anvi fer en food van lo later Leta, pas dan trwa, kat diferan lofis pour li kapab rod en permisyon e ki pou retard li demen. Ler nou fini avek sa legzersis, en aplikan i pou vin kot SA e SA pou arme avek tou zouti neseser pour li kapab donn sa bann food van pour loperasyon. Tou dimoun ki pe vann manze dan bann food van pou kapab kontinyen fer zot biznes ziska apre survey i terminen le 30 Zen. Apre sa, zot a kapab adres zot bann konsern avek Lazans Lantrepriz Camion Hall. Rotary Club Victoria, Lasosyasyon Sinwa Sesel e kominote Sinwa in rann omaz Charlie Ng Ping Chuen, ki'n mor soudennman Sanmdi pase. Charlie i en dirizan e en manm aktiv sa bann groupman, osi byen ki chairman lasosyasyon tenis e i en pilye pour refer pagoda ki sitye lo Lari Benezet vizavi Bazar Victoria. Prezidan Rotary Club Victoria, Angèle Lau-Sauzier, e chairman Lasosyasyon Sinwa Sesel, Robert Chong Seng, in toulede dekrir Charlie konman en dimoun devwe, touzour pare pour donn son letan pour servis lezot. I ti en dimoun ti, tou dimoun ti kontan li. Tou dimoun ti kontan li. I ti pran letan pour al spend time avek bann dimoun. I ti donn son led, sipor bann dimoun parey charitable organization. I ti menm premye dimoun osi tou ti negosye avek Anbasad Sinwa pour fer China Day, wi, ti promot kiltir Sinwa Sesel. E i ti en dimoun vreman drwat, vreman serye, bonker, touzour edan, e en pti pe egzizan, ek en pe konservatwar konmsi. Se Charlie ki ti met fondasyon pyer pour pagoda ler nou ti demoli li le 23 Zen 2004. Be ler Charlie in met premye pyer pour build nouvo pagoda, in rankontre bokou defi, bokou lobstak pour kapab fini proze. E an 2018, ler nou'n pran, nou'n kontinyen lalit konmsi, zanmen nou'n bes lebra konmsi. Nou'n kontinyen ziska ozordi nou'n kapab fini akonpli sa proze. E mon krwar i a tre fyer konmsi. Dan son Rotary life, i ti fer trwa fwa manda konman prezidan. Actually, the first president ki fer trwa fwa manda konman prezidan Rotary Club, ki akoz son quality, the quality of Charlie, i vreman egzanpler, i have bon management skill and leadership skill, so sa ki tou bann manm ti elekte li konman trwa fwa. Actually, he was the president last year. Apre ti pass on the chain to me, and it was an honor. Akoz apre osi tou, ki sagrinan ki in ale dan mon letan lannen osi tou, i kit en ta keksoz ki deryer, e en ta keksoz ki ti anvi fer dan lefitir, e mon konnen i en pert pour Rotary, be selman nou share many, many Rotarians in share many beautiful memories avek Charlie. E nou'n aprann bokou. E in kit nou konmsi, in donn nou en gran sok konmsi. Mannyer in disparet, in al tre vit. Mon ti a swete, de lapar Lasosyasyon Sinwa, pour eksprim nou profonn kondoleans pour lafanmir Charlie, son madanm Anne, son garson Christian, Roland avek Michel. E nou swete ki son lam i repoz anpe. Minis pour Lenvestisman ek Lantreprenarya Devika Vidot in dir ki Sesel i annan gran potansyel pour atir bann envestiser etranze. I ti pe koz pandan en konferans lapres apre son vizit Lemira Arab Ini, kot i ti al promouvwar Sesel konman en destinasyon kot viziter i kapab fer spor pandan zot vakans, sirtou bann spor lo delo. Nou pou annan plis detay lo sa vizit ki ti osi enkli reprezantan Departman Tourizm, Spor e Bord Lenvestisman dan en prosen bilten. Kot sa konferans lapres, Minis Vidot ti osi reponn kestyon lo lenpak ki sa konfli Ikrenn i kapab annan lo lenvestisman etranze dan Sesel. Anefe, sa size Larisi ek Ikrenn i en size ki pe trakas non selman Minister Lenvestisman, Minister Tourizm, me gouvernman e pei an antye. So, nou ankor pe kolekte lenformasyon. An se moman, i en pe ankor tro boner pour nou kapab fer okenn deklarasyon lo la. Me selman, lozik i dir ou ki si sa sitiasyon i persiste, natirelman, i pou annan serten retisans pour bann lenvestiser vin devan pour zot fer zot biznes. I sa ki nou pe ekspekte, me selman nou bezwen konfirm li avek lenformasyon konkret. I osi annan konsern lo lenpak ki sa konfli Ikrenn i kapab annan lo nou lendistri tourizm. Direkter Zeneral Marketing dan Departman Tourizm, Bernadette Villemain, ki ti osi prezan kot sa konferans lapres, in dir ki zot ankor pe kolekte lenformasyon avek zot bann partner kle, me pour le moman, menm si serten viziter in cancel zot vakans, keksoz pa tro alarman. Si nou regard depi konmansman lannen ziska mi Fevriye, Larisi ti nou number one market, swivi par Lafrans. Sa ki en fe, se ki nou'n konmans war serten cancellation. E ziska data ki nou annan dan nou lanmen, pour le moman, i pa tro alarman, me atansyon, e sa i dat depi le 13 Fevriye. E parey Minis in dir, sitiasyon in anpire, i annan, napa bokou letan. Donk la, nou ki nou pe fer, nou'n pran kontak avek tou nou bann stakeholders, aeryen, DMC, nou bann lotel, zisteman pour nou kapab ganny bann lenformasyon konkret par rapor a nou sitiasyon konsernan nou bann forward bookings. Me selman, dan nou biznes, se pour sa ki nou koz lo market, diversification of market, menm parey ler nou koz market segmentations. Parey nenport ki biznes, i enportan ki nou pa met tou nou dizef dan menm panye. Departman Lapolis in dir dan en kominike ki sa zonm dan son 20enn lannen sorti La Louise ki ti ganny arete yer apremidi apre ki ti'n kas en laboutik dan zanmirant lorloz vole apre taye, in formelman ganny sarze devan lakour mazistra ozordi apremidi pour lofans kas batiman e vole. Lakour in larg sa akize lo serten kondisyon kot i pou repas ankour lafen Mars. Lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa ka. Mersi pour ki'n swiv, pas en sware agreab. Pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.